pour ce moment glorieux qui nous a encore accordé aujourd'hui. Per questo momento glorioso che ci ha ancora accordato oggi. Nous sommes encore les privilégiés de ce temps. Siamo ancora i privilegiati di questo tempo. Parce qu'il a plu à Dieu de nous réveiller encore aujourd'hui. Perché è piaciuto a Dio di risvegliarci ancora oggi. Afin que nous puissions communier ensemble avec lui. Affinché possiamo comuniare insieme con Lui. Que le Seigneur bénisse chacun de vous, mes frères et sœurs, dans le Seigneur. Che il Signore benedica ognuno di voi, fratelli nel Signore. Nous continuons toujours à le louer. Continuiamo sempre a lodarlo. Pour ses bienfaits. Per i suoi benfatti. Il nous a tellement aimés. Ci ha talmente amati. Et a ouvert nos yeux dans ce temps ténébreux. E ha aperto i nostri occhi in questo tempo tenebroso. Pour que nous puissions voir la lumière du soir qui brille. In modo che possiamo vedere la luce della sera. Il nous a donné des entendements pour comprendre, entendre et comprendre. Ci ha dato degli intendimenti per ascoltare e capire. Car ceci n'est pas donné à qui que ce soit. Perché questo non è dato a chiunque. Parce que comprendre le secret du royaume de Dieu, perché capire il segreto del regno di Dio, cela est donné seulement aux prédestinés. Questo è dato soltanto al predestinato. Voilà pourquoi nous le louons de nous avoir choisi d'être parmi ceux qu'il a connus d'avance. Ecco perché lo lodiamo di averci scelto in mezzo a coloro che ha conosciuto prima. Amen. Donc nous allons incliner nos têtes pour remercier le Seigneur. Inclineremo la testa, i capi per ringraziare il Signore. Seigneur Jésus-Christ, Signore Gesù Cristo, le Dieu tout-puissant, il Dio onnipotente, toi qui as le monopole sur toutes choses. tu che hai il monopolio su ogni cosa. Tu existais avant le monde. Tu esistevi prima del mondo. Tu es encore le même aujourd'hui qui conduit le monde. Tu sei ancora lo stesso oggi che conduce il mondo. Et tu es celui qui régnera dans le millénium et dans l'éternité. Tu sei colui che regnerà nel millennio e nell'eternità. Lorsque tu mettras fin à tout ce que nous voyons aujourd'hui, quando metterai fine a tutte le cose che vediamo oggi, et que nous entrerons dans la gloire avec toi, e che entreremo nella gloria con te, Seigneur Jésus, Signore Gesù, pour nous, notre vie que nous avions vécue ici sur la terre ne sera qu'une histoire. per noi la vita che abbiamo vissuto qui sulla terra sarà altro che una storia. Nous comprenons que au-delà de cette vie humaine, Noi capiamo che al di là di questa vita umana il y a une vie glorieuse qui attend les croyants. c'è una vita gloriosa che aspetta i credenti. Voilà pourquoi dans ce temps que tu nous as accordé, Ecco perché in questo tempo che ci hai accordato, nous nous préparons toujours attendant ce grand jour. noi ci prepariamo sempre aspettando questo grande giorno. Nos âmes ont soif de t'écouter, Le nostre anime hanno sete di ascoltarti, comme une biche soupire auprès d'un ruisseau. come un cervo subisce e soffre vicino a un fiume. Seigneur de gloire, Signore di gloria, accorde-nous de nouveau cette grâce, accordaci di nuovo questa grazia dans ton amour, del tuo amore, que nous puissions nous approcher de ton trône saint che possiamo avvicinarci al tuo trono santo et écouter de nouveau e ascoltare di nuovo ta voix qui nous parlera. la tua voce che ci parlerà. Seigneur, je prie pour ma famille, Signore, io prego per la mia famiglia, pour mes frères et sœurs, per i miei fratelli e sorelle pour l'église du monde entier, e per la Chiesa del mondo intero. partout où ton épouse se trouve aujourd'hui. Dappertutto la tua sposa si trovi oggi. Et quand elle élève ses mains dans les cieux Quando innalza le sue mani in cielo pour prier ton Saint-Nom per pregare il tuo santo nome et présenter des requêtes, e presentare delle richieste, Seigneur, sois attentif à la voix. Signore, tu sia attento alla voce. Père, exauce nos prières Padre, esaudisci le nostre preghiere et incline tes oreilles vers nous e inclina le tue orecchie verso di noi et écoute la voix de nos gémissements. e ascolta la voce del nostro gemito. Seigneur de gloire, Signore di gloria, merci pour ce temps que nous passerons dans ta présence. grazie per questo tempo che passeremo nella tua presenza. Pendant que nous sommes prêts pour écouter de nouveau ta voix, E mentre che siamo pronti ad ascoltare di nuovo la tua voce, dispose nos cœurs. disponi i nostri cuori, Donne-nous un esprit réceptif, un cœur réceptif, dacci uno spirito ricettivo afin que nous puissions comprendre affinché possiamo capire ce que tu nous diras à travers ta parole. quello che tu ci dirai attraverso la tua parola. Merci Seigneur
Grazie Signore pour le Saint-Esprit qui nous per lo conduira. Spirito Santo che ci condurrà. Merci pour ta parole que tu nous donneras. Grazie per la tua parola che ci darai. Et merci pour le temps que tu nous accorderas pour pouvoir rester dans ta présence. Grazie per il tempo che ci accorderai per rimanere nella tua presenza. Nous soumettons le début jusqu'à la fin entre tes mains. Noi rimettiamo l'inizio fino alla fine tra le tue mani. Au nom puissant de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ. Nel nome onnipotente del nostro Signore Gesù Cristo, Amen. Salvatore. Amen. Nous continuons toujours de rendre grâce à Dieu Noi continuiamo sempre di rendere grazie a Dio pour ces merveilles qu'il continue à faire pour nous. per le meraviglie che continua a fare per noi. Alléluia. Il dit, le peuple sur lequel mon nom est invoqué, Dice: il popolo su cui il mio nome è invocato, quand il prie, je l'écouterai. quando prega io lo ascolterò. Et j'étais tellement content Ero talmente contento pour ce que Dieu a fait à la sœur Sandra la fois dernière. per quello che Dio ha fatto alla sorella Sandra l'altra volta. Mais notre Dieu est tellement merveilleux. Il nostro Dio è talmente meraviglioso. Quand nous lui faisons confiance, Quando gli diamo fiducia, nous lui laissons prendre la prééminence dans notre gli vie, lasciamo prendere il primo posto nella nostra vita, il changera toujours l'impossible au possible pour nous. cambierà sempre dalle cose impossibili alle cose possibili in noi. Lorsque la sœur disait Quando la sorella diceva qu'elle a failli perdre sa bourse d'études, che ha perso la elle a failli. ha quasi perso la sua borsa C'est di ça. studio, Donc, priant Dieu, pregando Dio en espérant que c'est lui qui puisse intervenir. e sperando che possa intervenire, Et évidemment, Dieu a exaucé sa foi, evidentemente Dio ha esaudito la sua fede, et a exaucé sa prière. ha esaudito la sua Et preghiera à la fin des comptes, e alla fine dei conti on lui a encore accordé sa bourse. gli hanno ancora accordato la borsa. Nous croyons à un Dieu vivant. Noi crediamo a un Dio vivente, Il est vivant au milieu des vivants. vivente in mezzo ai viventi. Il est mort simplement pour les morts. È morto semplicemente per i morti. Voilà pourquoi quand nous croyons en lui Ecco perché quando crediamo in Lui, et nous lui faisons confiance, noi diamo fiducia, nous ne serons jamais confus dans nos voies. non saremo mai confusi nelle nostre vie, Parce qu'il est celui qui prend toujours soin de nous. perché è colui che prende sempre cura di Il noi. dit, une femme peut-elle abandonner son enfant qu'elle a engendré de ses entrailles? Una donna può abbandonare il figlio che ha partorito, Il dit, même si elle l'abandonnait, anche se lo abbandona, moi l'Éternel, je ne t'abandonnerai point. io l'Eterno non ti abbandonerò. Alléluia. Et puisque Dieu ne faillit pas dans sa parole, Come Dio non fallisce nella sua parola, il le dit avant qu'il ne prononce un mot. lo dice prima di pronunciare una parola, Il a d'abord pesé le mot. ha già prima pesato la parola Et il était sûr de ce qu'il dit ed è sicuro di quello che dice avant de le prononcer. prima di pronunciarlo. Et il est sûr Ed è sicuro que quand cette parole a été prononcée, che quando questa parola è stata elle pronunciata ne retournera jamais vers lui non ritornerà mai verso di lui sans toutefois accomplir le but pour lequel elle a été prononcée. senza ogni volta adempiere lo scopo per cui è stato pronunciato. Voilà pourquoi ce que Dieu demande auprès de nous, Ecco perché quello che Dio chiede da noi c'est d'avoir la foi. è di avere la fede La foi sans douter. la fede senza dubitare. La fois dernière, nous avions parlé sur un sujet L'altra volta abbiamo parlato su un soggetto que les gens ne reconnaissent pas Dieu che le persone non riconoscono Dio dans l'âge dans lequel ils vivent. nell'epoca in cui si vive. Évidemment, nous avions vu cela dans l'Écriture, Evidentemente abbiamo visto questo nelle scritture, que même les scribes et les pharisiens che anche gli scribi e i farisei qui chantaient ces cantiques dans leur temple che cantavano questi cantici nei loro tempi et ils lisaient dans les rouleaux e leggevano nei rotoli la naissance de Jésus la nascita di Gesù et ce qu'il devait faire e di quello che dovrebbe quand fare. cette parole qu'ils lisaient Quando questa parola che leggeva a été faite chair devant eux, è stata fatta carne davanti a loro, ils ne l'ont pas reconnu non l'hanno riconosciuto et ils l'ont traité de la manière ils ont voulu. e l'hanno trattato nel modo in cui hanno voluto. Nous avions lu ça la fois dernière. Abbiamo detto questo l'altra volta. Alors, nous reconnaissons qu'aujourd'hui, Noi riconosciamo che oggi la même scène se répète. la stessa scena si ripete. Au temps de Jean-Baptiste, Nel tempo di Giovanni Battista, quand il était venu, quando era venuto, Dieu l'a mandaté comme le premier précurseur de sa première venue. Dio l'ha mandato come primo precursore della sua prima venuta Et il a prêché son évangile. e ha predicato il suo Vangelo. Les gens allaient l'écouter. Le persone andavano ad ascoltarlo, Mais ils n'ont pas su qui était Jean-Baptiste. ma non hanno capito chi era Giovanni Ils Battista. avaient vu qu'un jour, les disciples même posaient la question à Jésus. Ho visto che stessi discepoli facevano la domanda a Gesù: Seigneur, Signore, les scribes et les pharisiens disaient gli scribi e farisei dicevano qu'il viendra un Élie. che verrà un Elia. Alléluia.
Alleluia. Et Jésus leur disait, E Gesù gli diceva, mais Élie était déjà venu ma Elia è già venuto et il est déjà parti. ed è già partito. Alors il lui posait la question, Allora gli faceva la domanda, mais qu'est-ce que vous allez voir dans le désert? ma cosa siete andati a vedere voi nel deserto? Est-ce un homme vêtu en habit somptueux? O un uomo vestito con dei bei vestiti? Qu'est-ce que vous allez voir dans le désert? Cosa siete andati a vedere nel deserto? C'est le même esprit qui anime encore les gens d'aujourd'hui. Lo stesso spirito che anima le persone di oggi. Nous puissions dire aller dans le désert signifie, dans le sens normal, aller dans l'église pour écouter l'évangile. Andare nel deserto nel senso normale vuol dire andare nella chiesa. Nous pouvons le dire comme ça. Possiamo dirlo così. Nous allons à l'église, Noi andiamo in chiesa c'est pour écouter la parole de Dieu. e per ascoltare la parola di Maintenant, Dio. quand nous l'écoutons, Adesso quando nous l'ascoltiamo devons comprendre ce que cette parole est en train de nous dire. dobbiamo capire quello che questa parola ci sta dicendo. Mais les gens vont simplement pour la forme Ma le persone vanno semplicemente et per la ils forma retournent sans toutefois rien comprendre. e ritornano senza capire nulla. Ils n'ont pas le discernement Non hanno il discernimento de ce que cette parole est en train de leur dire. di quello che questa parola ci sta dicendo. Voilà pourquoi quand ils allaient dans ce désert écouter Jean, Ecco perché quando vanno in questo deserto ad ascoltare ils Giovanni n'ont pas su que c'était l'Élie qui devait non venir. hanno capito che era l'Elia che doveva venire. Et aujourd'hui, c'est pareil. E oggi è la stessa cosa. La parole a parlé. La parola ha parlato Que Dieu enverra Élie le prophète. che Dio manderà Elia il profeta. Malachie 4. Malachia 4. Avant que le jour de l'Éternel n'arrive. Prima che il giorno dell'Eterno arrivi. Ce jour redoutable et terrible. Questo giorno riduttabile e terribile. Alléluia. Et évidemment, Dieu a envoyé son prophète. Evidentemente Dio ha mandato il suo profeta. Et seuls les aigles, E solo le aquile, seuls les élus solo gli eletti peuvent reconnaître possono la riconoscere voix de cet aigle, de ce prophète qui parle. la voce di questo profeta che parla. Je voudrais un peu parler sur un sujet. Vorrei un po' parlare su un soggetto. Cherchons à connaître Dieu. Cerchiamo di capire Dio. Et le vendredi prochain, E il venerdì prossimo, dans la matinée, nella mattinata, je vais essayer un peu de parler sur cette fête qu'on prétend être la naissance de Jésus-Christ. parleremo di questa festa che pretende essere, che è la festa che è la festa che si pensa di essere la nascita di Gesù. Donc, je prierai à chacun de vous, Dunque pregherei ognuno di voi, étant des enfants de Dieu, essendo dei figli di Dio, des pèlerins qui se préparent pour ce voyage, dei pellegrini che si preparano per questo viaggio, de faire beaucoup attention dans ce temps dans lequel nous vivons. di fare molta attenzione in questo tempo che viviamo. Nous devons être attentifs à la voix qui nous parle, Dobbiamo essere attenti alla voce che ci parla, pour ne pas agir comme agit le monde. per non agire come agisce il mondo. Nous allons lire d'abord dans Osée chapitre 6, Leggeremo in Osea capitolo 6, du verset 1 à 3. nel versetto 1 a 3. Notre première lecture, La nostra prima lettura, Osée chapitre 6, Osea capitolo 6, du verset 1 à 3. nel versetto 1 a 3. Je lis au nom de Jésus-Christ. Leggo nel nome di Gesù Cristo. Venez, retournons à l'Éternel, car il a déchiré, mais il nous guérira. Il a frappé, mais il bandera nos plaies. Il nous rendra la vie dans 2 jours. Le 3e jour, il nous relèvera et nous vivrons devant lui. Connaissons, cherchons à connaître l'Éternel. Sa venue est aussi certaine que celle de l'aurore. Il viendra pour nous comme la pluie du printemps qui arrose la terre. Diranno venite e torniamo al Signore, perché Egli ha strappato ma ci guarirà, ha percosso ma ci fascerà. In 2 giorni ci darà la vita e il 3° giorno ci metterà in piedi e noi vivremo nella sua presenza. Conosciamo il Signore e sforziamoci di conoscerlo. La sua venuta è certa come quella dell'aurora. Amen. On a finito. Egli verrà a noi come la pioggia di primavera che annaffierà la terra.
Amen. Le verset 3 dit, Il versetto 3 dice: connaissons, conosciamo, cherchons à connaître l'Éternel. sforziamoci di conoscerlo. Sa venue est aussi certaine que celle de l'aurore. La sua venuta è certa come quella dell'aurora. Il viendra pour nous comme la pluie du printemps qui arrose la terre. Egli verrà a noi come la pioggia di primavera che annaffia la terra. Notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, Nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo, nous te remercions infiniment noi ti ringraziamo infinitamente pour ton amour. per il tuo amore. Seigneur Jésus, Signore Gesù, pendant que nous avions lu cette parole, mentre che abbiamo letto questa parola, qui est le plan de la rédemption que tu nous as laissé, che è il piano della redenzione che tu ci hai lasciato, qui est la plus grande richesse que tu as laissée à tes enfants, che è la più grande ricchezza che tu hai lasciato ai tuoi figli, nous voulons la méditer, Seigneur, noi vogliamo meditarla, Signore, pour comprendre ce que tu voulais nous dire. per capire quello che vorresti dirci. Pendant que nous sommes dans l'attente, Seigneur, Mentre che siamo nell'aspettativa, donne-nous le contexte dacci il contenuto afin que nous puissions bien comprendre. affinché possiamo capire bene, Que l'esprit de la parole che lo spirito della parola nous accompagne tout au long de ce culte. ci accompagni durante tutto questo Au culto. nom de Jésus notre Seigneur. Nel nome di Gesù Cristo nostro Signore. Amen. Amen. Alors ici, Osée nous dit une chose claire. Allora qui Osia ci dice una cosa chiara. Il dit, car il a déchiré, mais il nous guérira. Dice: Il a frappé, mais il bandera nos plaies. venite, torniamo al Signore, perché egli ha strappato ma ci guarirà, ha percosso ma ci fascerà. Il rendra la vie dans 2 jours. In 2 giorni ci ridarà la vita. Le 3e jour, il nous relèvera et nous vivrons devant lui. Il terzo giorno ci rimetterà in piedi e noi vivremo nella sua presenza. Pour l'épouse parole, Per la sposa parola il n'y a rien de caché pour nous dans la parole de Dieu. non c'è niente di nascosto nella parola di Dio, Car la lumière du soir poiché la luce di sera nous a tout éclairé. ci ha chiarito ogni cosa. Et quand nous parlons de Dieu, E quando parliamo di ou Dio, quand nous parlons de sa parole, o quando parliamo della sua nous parola, parlons avec certitude. noi parliamo con certezza, Parce que nous savions où on en est. perché sappiamo dove andiamo, Nous avions été éclairés à travers l'esprit de la parole. chiariti attraverso lo spirito della parola. Donc ici, Dieu nous parle d'Israël. Qui Dio ci parla di Israele, Il dit, Dieu nous a frappés. dice: Dio ci ha colpiti, Il nous a déchirés. ci ha strappati, Dieu a aveuglé son peuple Dio ha accecato il suo popolo pour ne pas reconnaître le Messie. per non riconoscere il Messia, Et ce qui devait causer leur disparition totale de leur patrie. che è quello che avrebbe causato la disparizione totale nella loro patria. Ils devaient fuir leur patrie. Dovevano fuggire la loro patria Et Dieu a promis e Dio ha promesso une expiation pour son peuple. un'espiazione per il suo popolo, Parce que ce n'était pas volontairement perché non è volontario, qu'ils ont renié le Messie, non è stato volontariamente che hanno rinnegato il Messia, mais c'était le plan de Dieu. ma era il piano di Dio, Afin que l'épouse parmi les nations affinché la sposa in mezzo alle nazioni puisse avoir également la vie. possa avere ugualmente la vita. Et Dieu a mis un temps E Dio ha messo un tempo pour les nations, per le nazioni, pour leur rédemption. per la loro Et redenzione. quand ce temps est accompli, Quando questo tempo è adempiuto, alors Dieu se tournera de nouveau vers Israël. allora Dio si girerà di nuovo verso Et Israele ils auront leur expiation. e avranno la loro Le espiazione. 3e jour, Il terzo giorno Dieu leur redonnera la vie. Dio gli ridarà la vita Et ils vivront devant Dieu. e vivranno davanti a Dio. Donc quand Osée parle de 2 jours, Quando Osia parlava di 2 giorni, ce ne sont pas 2 jours de la semaine, non sono i 2 giorni della settimana, mais ce sont des jours prophétiques. ma sono dei giorni profetici. Car la Bible dit dans 2 Pierre chapitre 3, Perché la Bibbia dice in 2 Pietro capitolo 3, verset 8, versetto 8, que un jour devant Dieu che un giorno davanti a Dio est comme 1000 ans.
sono come 1000 anni. Et 1000 ans sont comme un jour devant E Dieu. 1000 anni sono come un giorno davanti a Dio. Donc nous voyons que ces 2 jours dont parle Osée E ici vediamo che quei giorni di cui parla Osea sont 2000 ans sono 2000 que anni. ce peuple va souffrir. Questo popolo soffrirà. Alléluia. Et maintenant le 3e jour, Adesso è il terzo giorno ils auront maintenant l'expiation. e avranno l'espiazione. Et Dieu leur donnera de nouveau un réveil. E Dio gli darà di nuovo un Ils risveglio. se rassembleront Si raggrupperanno pour la fête des trompettes. per la festa della tromba. Parce que nous comprenons, Perché noi capiamo, quand on nous parle des 7 sceaux, quando ci parla dei 7 des 7 suggelli, coupes, 7 coppe, des 7 étoiles, 7 des stelle, 7 trompettes, 7 trombe, tout cela ont une signification. tutte queste hanno un significato. Alors, les 7 âges de l'Église, Allora le 7 epoche della Chiesa, autrement dit les 7 étoiles, o in altri modi le 7 parlent de stelle, nous les nations. parla di noi le nazioni, Notre âge, notre temps que nous allons traverser. il nostro tempo che attraverseremo. Pendant que Israël est resté aveuglé. E mentre che Israele è rimasto accecato. Et maintenant, la fête, les 7 E trompettes, adesso le 7 trombe c'est pour Israël. è per Israele. Amen. Donc Dieu les appellera Allora Dio li chiamerà pour cette fête des trompettes per questa festa della tromba, qui n'est qu'une période che d'expiation non è altro che un periodo di espiazione, où ils vont reconnaître maintenant dove riconosceranno adesso le Messie qu'ils ont rejeté il Messia che hanno rinnegato et avoir maintenant la vie devant Dieu. e avere adesso la vita davanti a Dio. Alléluia. Donc comprenons, nous allons maintenant rentrer dans le message du temps de la fin. Entreremo adesso nel messaggio del tempo della fine, Ce que Dieu nous a dit quello che Dio ci ha detto à travers le 7e ange. attraverso il settimo anno, Comme je vous l'ai parlé la fois dernière. come vi ho parlato l'altra volta. Dieu a envoyé 7 anges Dio ha mandato 7 angeli qui sont des prophètes terrestres, che sono dei profeti terrestri, des anges terrestres degli angeli pour terrestri les 7 âges de l'Église. per le 7 epoche della Chiesa. Et chaque âge a reçu un ange particulier. E ogni epoca ha ricevuto un angelo particolare. Et nous savions que le premier ange, c'est E qui? noi sappiamo che il primo angelo C'était Paul era Paolo, dans le premier âge. nella prima Et epoca. puis il y a eu Irénée, E poi c'è stato Ireneo, il y a eu Martin, c'è stato Martino, il y a eu Colomba, c'è stato Colomba, il y a eu Martin Luther. c'è stato Martino Le Lutero, cinquième, il quinto, c'est lui le premier réformateur. lui il primo riformatore. Parce que dans les 4 premiers âges, Che nei primi 4 epoche, nous avons vu que le premier âge, nella prima epoca, apôtre Paul a annoncé l'évangile. l'Apostolo Paolo ha annunciato Nous l'Evangelo. avons vu que la première église est née Abbiamo visto che la prima chiesa è dans nata ce premier âge. in questa prima epoca, Mais après tout, ma dopodiché il y avait cette première église c'è stata questa prima chiesa, qui s'est mariée avec l'État si è sposata con lo Stato et a tenu captive cette parole. e ha tenuto in cattività questa parola. Et là, la parole nous dit E lì la parola ci que dice cette parole a été comment? Comme une semence enfouie dans la terre. che questa parola è stata come una semenza sotterrata in terra. Et nous parlons d'un temps de ténèbres, E parliamo di un tempo di tenebre, âge de ténèbres. epoca di tenebre. Et maintenant, E adesso, après cette semence a commencé à germer de nouveau dopo questa semenza, ha cominciato a germogliare di nuovo à travers le ministère de Martin Luther. attraverso il ministero di Martin Lutero. Donc c'est à travers Martin Luther E attraverso il ministero di que Martin les Lutero croyants ont de nouveau retrouvé la Bible che i credenti hanno ritrovato di nuovo et la ont Bibbia commencé maintenant à e lire. hanno cominciato a leggere. Donc Martin Luther est le 5e prophète Dunque Martin Lutero è il quinto profeta et il était le premier réformateur de ed l'Église. è il primo riformatore della Chiesa. Puis est venu le 6e qui est John Wesley. Poi è venuto il sesto che è John Wesley Et après le 7e est arrivé e dopo il settimo è arrivato du nom de William Marion Branham. il nome di William Marion Branham. Et je vous ai dit, il est né E vi ho detto che è nato le 6 avril il 6 aprile de 1909. del 1909 Et il était mort ed è morto le 24 décembre il 24 dicembre 65. del 65. Alléluia. Pendant ce temps, toi et moi ne sommes pas encore nés. Durante quel tempo gli Eterni non erano ancora nati. Donc voilà les 7 anges que Dieu a envoyés. Dunque ecco le 7 epoche, i 7 angeli che Dio ha mandato. Et ce ne sont pas des anges célestes, E non sono degli angeli celesti, ce sont des anges terrestres. sono degli angeli terrestri. Alléluia. Mais ce 7e ange
questi angeli, ce septième ange questo settimo angelo a été un ange particulier. è stato un angelo Nous particolare. allons encore revenir là-dessus. Noi ci ritorneremo là Parce que sopra, quand nous lisons dans la Bible, perché quando leggiamo dans nella Apocalypse 22, Apocalisse 22 nous allons voir que Jean le révélateur sur l'île de Patmos vedremo che Giovanni, il rivelatore sull'isola di avait vu certaines choses que lui-même n'arrivait pas à comprendre. aveva visto certe cose che nemmeno lui riusciva a capire. Et quand le septième ange commence à lui parler de ces Quando mystères, il settimo angelo cominciava a parlargli di questi misteri, la Bible dit, la Bibbia dice Jean le révélateur a voulu même s'agenouiller pour l'adorer. Giovanni, il Révélateur. rivelatore, ha voluto inginocchiarsi per adorarlo. Et qu'est-ce que le septième ange lui a dit? Cosa gli ha detto il settimo Il angelo? dit, arrête de le faire. Ha detto fermati di farlo, Adore Dieu. adora Dio. Nous allons revenir un jour. Noi ci ritorneremo Donc dopo. ce septième ange, Dunque questo settimo angelo, c'était un homme remarquable. dunque era un uomo notevole. Et nous voyons que chaque fois quand le monde va vers sa fin, E noi vediamo che ogni volta che il mondo va verso la sua fine, Dieu a toujours envoyé un homme remarquable Dio ha sempre mandato un uomo notevole avec un message surnaturel. con un messaggio sovrannaturale. Comme au temps de Noé. Come al tempo di Nous Noè, avons vu le message de Noé. abbiamo visto il messaggio di Noè, Comme au temps de Sodome et Gomorre. come ai tempi di Sodoma e Nous avons Gomorra, vu le message de Lot et tout. abbiamo visto il messaggio di Lot e tutto. Alléluia. Donc nous comprenons que E noi capiamo che pour ne pas aller trop loin, per non andare troppo pour lontano, vous qui lisez bien les 7 âges de l'Église, per voi che leggete bene le 7 epoche della vous Chiesa, comprenez là où je veux arriver. voi capite dove vorrei arrivare. Alors, Dieu Allora a Dio donné maintenant un temps ha dato un tempo pour nous, les gens de la nation. per noi e le persone della nazione. Donc, depuis la Pentecôte, Dunque già dalla Pentecoste, la Pentecôte qui signifie déjà 50, la Pentecoste che significa 50, depuis la Pentecôte la Pentecoste jusqu'à la fête des trompettes, fino alla festa della tromba, l'expiation des Juifs, l'espiazione dei giudici, il y a un temps qui s'est poursuivi e c'è un tempo che è seguito pour les nations. per le nazioni, Un temps que Dieu a accordé pour les nations un tempo che Dio ha accordato per le nazioni afin que ceux des nations affinché quelli delle nazioni puissent reconnaître leur message possono riconoscere il loro messaggio et venir vers Christ. e venire verso Cristo. Reconnaître votre jour et son message. Riconoscete il vostro giorno e il suo messaggio. Paragraphe 35. Paragrafo 35. Or, en effet, Ora in effetti ces 50 jours, questi 50 giorni ils correspondaient exactement corrispondono esattamente à 7 sabbats. a 7 sabati, Et les 7 sabbats e i 7 sabati représentaient les 7 âges de l'Église. rappresentano le 7 epoche della Chiesa. Alors que devait se faire l'appel, Allora, che cosa dovrebbe fare mentre all'appello? doveva essere fatto l'appello. Mentre doveva essere fatta la chiamata, Pendant la période de la fête pentecôtiste, durante il periodo della festa pentecostale, de la Pentecôte, della Pentecoste, pour appeler un peuple per chiamare un popolo à sortir des nations ad uscire dalle pour nazioni qu'il porte son nom. in modo che porti il suo nome. Donc pendant les 7 sabbats, Dunque durante i 7 qui sont sabati, les 7 âges de l'Église, sono le 7 epoche della Chiesa, Dieu appellera un peuple à sortir Dio chiamerà un popolo ad uscire pour porter son nom. per portare il suo nome. C'est ce qu'on appelle È l'Église. quello che viene chiamato Chiesa. L'Église veut La dire Chiesa vuol dire appelé à sortir hors de, chiamato ad uscire da, pour rentrer dans. per entrare in. Donc Dieu appellera pendant tout au long de ces 7 âges Allora Dio chiamerà durante tutto il periodo di queste 7 epoche un peuple à sortir il popolo ad uscire pour porter son nom. per portare il suo nome. Et c'est l'épouse parole. Ed è la sposa parola. Maintenant, à la fin de ces 7 sabbats Ora, alla fine di questi 7 sabati qui ont eu lieu, che hanno avuto luogo, ce devait être le jour de l'expiation. che doveva essere il giorno dell'espiazione. Donc vous comprenez qu'à la fin de notre temps, Allora capite che poiché alla fine del nostro le tempo, temps alloué pour les nations, il tempo Dato per- dato alle nazioni, quand ce temps serait fini, quando quel tempo sarà il y finito, aura maintenant l'expiation. allora ci sarà l'espiazione, Ce qui correspondait quello che corrisponde aux 7 trompettes. ai 7 trombe. Et les 7 trompettes, Le 7 trombe c'était pour publier un jour de deuil, sono per pubblicare un giorno di lutto, revenir au sacrifice ritornare al sacrificio ou à l'expiation. o Donc all'espiazione. ceci c'était pour Israël. Dunque questo era per Israele. Alors qu'est-ce que je voudrais te dire mon frère, ma Allora, soeur? cosa vorrei dirti, fratelli e sorelle?
Dieu nous a montré clairement ces choses Dio ci ha mostrato chiaramente queste pour cose. que toi et moi nous saurons dans le temps, nous savions le temps dans lequel nous vivons. In modo che io e te sapremo il tempo in cui noi viviamo. N'est-ce pas ce que Jésus a dit? Non è questo che ha detto Gesù. Quand vous voyez le figuier commencer à bourgeonner, Quando vedete il figo che germoglia, donc vous comprenez que l'été est proche, n'est-ce pas? voi capite che l'estate è vicino. Alors aujourd'hui, Oggi nous savions que Israël noi sappiamo che Israele a été dispersé de sa patrie. è stato disperso nella sua patria Et maintenant, e adesso ils se préparent de nouveau si prepara di nuovo, en retournant dans leur patrie. ritornando nella loro patria. Et aujourd'hui, toi et moi, nous comprenons E oggi io e te capiamo qu'ils sont retournés dans leur patrie. che sono ritornati nella loro patria Et ils ont été reconnus comme une nation e sono riconosciuti come una nazione. en 1946. Nel 1946 Ils ont leur drapeau et leur armée. hanno la loro bandiera e la loro armata. Alors, qu'est-ce qu'ils se préparent et qu'est-ce qu'ils attendent maintenant? Cosa aspettano adesso? Ils attendent la fête des trompettes Aspettano la festa della tromba, qui serait leur expiation. che sarà la loro espiazione. Le troisième jour. Il terzo giorno. Donc, la parole nous dit, La parola ci dice, quand Israël entrera quando Israele entrerà dans cette période de nel l'expiation, periodo dell'espiazione, là, cela montre que l'épouse ne serait plus là. lì mostra che la sposa non ci sarà più. L'épouse est déjà partie dans l'enlèvement. La sposa è già partita nel rapimento. Amen. Amen. Donc, Dieu Dunque Dio est en train d'agir sta agendo d'une manière simple in un modo et semplice claire pour l'épouse. e chiaro per la sposa. Parce que comme je vous l'ai dit la fois dernière, Che come ve l'ho detto l'altra volta, Jésus dit, Gesù dice, il ne connaît pas non conosce ni le jour, né il giorno ni l'heure de sa seconde venue. né l'ora della sua seconda venuta. Mais le message nous dit Ma il messaggio ci que dice l'épouse connaîtra les circonstances dans lesquelles che la sposa conoscerà le cela pourrait circostanze. avoir lieu. Questo avrà luogo. Amen. Alors, Osée dit ici Allora Osea dice qui aux Israéliens, agli israeliti, mes frères, fratelli, il faut que nous cherchions Dieu. ci vuole che cerchiamo Nous Dio, cherchions à connaître Dieu. cerchiamo di capire Dio, Parce que nous connaissons perché noi capiamo que conosciamo sa venue est tellement che proche. la sua venuta è talmente vicina Et il viendra à un temps imprévu. e verrà in un tempo imprevisto. Alors, pour nous, l'épouse parole. Per noi la sposa parola, Quand nous voyons Israël, quando vediamo Israele déjà qui se prépare che si prepara pour la fête des deuils, per la festa del lutto, la fête de la l'expiation, festa delle espiazioni, nous puissions comprendre déjà noi possiamo capire que quelque chose est en train d'arriver. qualcosa sta arrivando. Parce que Apocalypse 11 dit Perché Apocalisse 11 dice que Dieu enverra che Dio manderà ces deux messagers, questi due messaggeri, qui sont les deux che oliviers, sono i due olivi, pour convoquer Israël per convocare Israele à cette fête d'expiation. a questa festa di espiazione. Quand vous lisez Zacharie chapitre 12, verset 10 en allant, Quando leggete Zaccaria 12 nel versetto 10, nel versetto 10 in poi, vous allez comprendre que capirete che Israël Israele se prépare pour cette fête. si prepara per questa C'est festa. un grand jour. È un grande giorno. Ce jour-là où Quel giorno dove ils verront de nouveau vedranno di nuovo le Messie qu'ils ont rejeté. il Messia che hanno rigettato. La Bible dit ils vont pleurer La Bibbia dice che piangeranno comme une famille qui pleure sur un fils unique. come una famiglia che piange un figlio unico. Ce serait un jour de deuil. Sarà un giorno di lutto. Alléluia. Donc, comprenons encore quelque chose. Capiamo ancora qualcosa. Que Dieu ne fait rien au hasard. Che Dio non fa niente per caso. Il fait toutes choses pour un but précis. Che fa tutto per uno scopo preciso. Dans la paragraphe 55, Paragrafo 55. vous savez, Voi sapete? les Juifs ont été aveuglés I giudei sono stati accecati dans le but précis nello scopo preciso que che noi nous puissions avoir la vue. possiamo avere la vista. Ils ont été déchirés Sono stati strappati et dispersés e dispersi comme nation. come nazione Ils ont été rejetés. Ils ont rejeté. e rigettati. Ils ont rejeté leur Messie Hanno rigettato il loro Messia in pour que modo che noi nous puissions recevoir le Messie. possiamo ricevere il Messia, Pour qu'un peuple puisse être appelé in modo che il popolo possa essere chiamato à sortir des nations ad uscire dalle nazioni à cause de son nom. a causa del suo nome. Amen. Voilà la raison
de l'aveuglement d'Israël. Ecco la ragione della cecità di Israele. Pour que cette grâce que Dieu leur a In accordée modo che la grazia che Dio gli ha accordato puisse tourner vers nous les nations. possa tornare verso noi le nazioni, Afin que, à travers la foi que nous avions, affinché attraverso la fede che noi dans abbiamo, cette parole qui nous a été prêchée, questa parola che ci è stata predicata, nous puissions maintenant avoir la vie. possiamo avere adesso la vita. Aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Oggi cos'è che accade? Donc, retournons encore dans Romains, Ritorniamo ancora al libro dei Romani, chapitre 11, capitolo 11, pour comprendre ce que Dieu nous dit encore. per capire ancora quello che ci dice Dio. Parlons toujours d'Israël Parliamo sempre di et Israele nous allons maintenant revenir sur nous-mêmes. e ritorneremo adesso su noi stessi. C'est très important. È molto importante. Romains 11, verset 8, Romani 11, versetto 8, il dit, dice, bon, verset 7 en allant. versetto 7 in poi, Quoi donc? Ce qu'Israël cherche, il ne l'a pas obtenu, mais les élus l'ont obtenu, tandis que les autres ont été endurcis. Selon qu'il est écrit, Dieu leur a donné un esprit d'assoupissement, des yeux pour ne point voir et des oreilles pour ne point entendre jusqu'à ce jour. Amen. che dunque, quello che Israele cerca non l'ha ottenuto, mentre l'ha ottenuto gli eletti e gli altri sono stati induriti. Come è scritto, Dio ha dato loro uno spirito di torpore, occhi per non vedere e orecchie per non udire fino a questo giorno. Amen. Alors nous comprenons, il dit ce qu'Israël cherche, il ne l'a pas obtenu. Quello che cerca non l'ha ottenuto, Mais les élus l'ont obtenu. mentre l'hanno ottenuto gli Ce eletti. qu'Israël cherche, Quello che Israele cerca, le salut, la ils ne l'ont salvezza, pas obtenu. non l'hanno ottenuto. Mais nous les nations, Ma noi le nazioni que Dieu a choisies, che Dio ha scelto, alléluia, l'épouse que Dieu a choisie la sposa che Dio ha scelto, parmi les nations, in mezzo alle nazioni, a obtenu ce salut. ha ottenuto questa salvezza. Maintenant le verset 25. Adesso il versetto 25. Car je ne veux pas, frères, que vous ignorez ce mystère, afin que vous ne vous regardiez point comme sages. Une partie d'Israël est tombée dans l'endurcissement jusqu'à ce que la totalité des païens soit entrée. Et ainsi tout Israël sera sauvé, selon qu'il est écrit, le libérateur viendra de Zion et il détournera de Jacob les impiétés. Infatti, fratelli, non voglio che ignoriate questo mistero, affinché non siate presuntuosi. Un indurimento si è prodotto in parte di Israele, finché non sia entrata la totalità degli stranieri, e tutto Israele sarà salvato. Così come è scritto, il liberatore verrà da Zion, egli allontanerà da Giacobbe l'impietà. Amen. Paul nous parle clairement disant, frère, Paolo ci parla chiaramente je dicendo, ne voudrais pas que vous ignorez ce mystère. vorrei che voi ignoriate questo mistero, Parce que Israël a été aveuglé perché Israele è stato accecato pour que le salut devienne accessible pour nous les nations. in modo che la salvezza diventi accessibile per noi le nazioni, Jusqu'à ce que leur expiation va arriver fino a quando la loro espiazione arriverà et Dieu détournera de Jacob les impiétés. e Dio allontanerà da Giacobbe l'impietà. Donc il nous a accordé ce temps de grâce Dunque ci ha accordato questo tempo di grazia jusqu'à ce que la totalité des nations, fino a quando la totalità delle nazioni, la totalité des païens la totalità dei pagani soit entrée. sia entrata. Alléluia. Et aujourd'hui, E oggi nous comprenons une noi chose. capiamo una cosa: Israël a été aveuglé Israele è stato accecato pour que les nations puissent entrer. in modo che le nazioni possano entrare. Maintenant, qu'est-ce que la Bible nous dit d'Apocalypse 3, Allora cosa si dice la Bibbia in Apocalisse 3, du verset 15 à 17? versetto 15 e 17? Lisons pour comprendre. Leggiamo per Il capire. y a quelque chose encore qui se prépare. C'è qualcosa ancora che accade. Comme Dieu a aveuglé Israël Siccome Dio ha accecato Israele afin que les nations puissent entrer, affinché le nazioni possano entrarvi, Dieu a aussi aveuglé les nations Dio ha accecato anche le nazioni afin que l'épouse puisse recevoir son enlèvement. affinché la sposa possa ricevere il suo rapimento. Lisons cela. Leggiamo questo. Apocalypse 3, Apocalisse 3, du verset 15. versetto 15. Je connais tes œuvres. Je sais que tu n'es ni froid ni bouillant. Puisque
puisses-tu être froid ou bouillant. Ainsi, parce que tu es tiède et que tu n'es ni froid ni bouillant, je te vomirai de ma bouche. Parce que tu dis, je suis riche, je me suis enrichi et je n'ai besoin de rien. Et parce que tu ne sais pas que tu es malheureux, misérable, pauvre, aveugle e nu. Io conosco le tue opere, tu non sei né freddo né fervente. O fossi tu per freddo o fervente così, perché sei stiepido e non sei né freddo né fervente. Io ti vomiterò dalla mia bocca. Tu dici sono ricco, mi sono arricchito e non ho bisogno di niente. Tu non sai invece che sei infelice fra tutti, miserabile, povero, cieco e nudo. Amen. Alors nous comprenons que l'âge de l'Odyssée dans laquelle nous vivons Allora capiamo che l'epoca dell'Odicea in cui noi viviamo a été également aveuglé è stato ugualmente accecato, pour que l'épouse parole in modo che la sposa parola puisse maintenant avoir son enlèvement. possa avere il suo rapimento. Donc lisons ce que le prophète dit ici. Allora leggiamo quello che dice il profeta qui, Dans la paragraphe 59, nel paragrafo 59, il parle de l'Odyssée. parla dell'Odicea, Il est nu, è nuda, aveugle, cieca, mais il ne le sait pas. ma non lo sa. La pire des choses, La peggiore c'est delle quand cose quelqu'un est nu è che quando qualcuno è et nudo il ne le sait pas, e che non lo donc sa, il saura comment se préparer pour se vêtir, pour chercher quelque chose pour se vêtir. allora non saprà come prepararsi per cercare qualcosa per vestirsi. Il dit, Dice. nu. Nudo. Et les visions disaient, E le visioni dicevano, les visions m'ont été montrées le visioni mi sono state qu'elle mostrate était nue che era nudo et elle ne le savait pas. e che non lo sapeva. Et aveuglée, E accecato comme Israël come Israele, a été aveuglé è stato accecato pour que ceux des nations in modo che quelli delle nazioni puissent entrer. possono entrarci. Maintenant, Adesso ceux des nations quelli delle nazioni sont aveuglés sono accecati in pour que l'épouse modo che la sposa puisse être enlevée possa essere rapita et qu'Israël e Israele puisse recevoir la fête des trompettes. possa ricevere la festa della tromba. C'est tout à fait parfait. È tutto perfetto. Alléluia. Donc nous comprenons qu'aujourd'hui, Noi capiamo che oggi, l'âge dans lequel nous vivons, l'epoca in cui viviamo, les hommes d'aujourd'hui gli uomini di oggi ont été de nouveau aveuglés. sono stati di nuovo accecati. Voilà pourquoi ils ne peuvent pas comprendre Ecco perché non possono ni voir cette lumière du soir né qui vedere brille. questa luce di sera che brilla. Comment est-ce qu'un aveugle peut voir? Come fa un cieco a vedere? Ils sont aveuglés Sono accecati et ils ne pourront pas voir. e non potranno vedere. Voilà pourquoi quand on prêche cette vérité, Ecco perché quando si predica révélée à notre temps-ci, rivelata nel nostro tempo, ceux du monde, quelli del mondo, comme les religieux, come i ne religiosi, peuvent pas voir cela. non possono vedere questo. Pourquoi? Perché Ils sont aveugles sono ciechi, pour que l'épouse in modo che la sposa puisse avoir son enlèvement. possa avere il suo rapimento. Nous continuons Noi continuiamo d'après ce que la parole nous dit. da quello che ci dice la parola. Le but pour lequel Dieu a envoyé cette lumière du soir, Lo scopo per cui Dio ha mandato questa luce di sera c'est pour une raison. è per una ragione. Voyez comme l'écriture est parfaite. Vedete come la scrittura è perfetta? Un jour donc, Un giorno dunque on ne pourra dire si potrà dire si c'est le jour ou la nuit. se è il giorno o la notte. Selon Zacharie Secondo Zaccaria 14, verset 7. 14 versetto Il y 7 aura un jour ci sarà un giorno connu de l'Éternel conosciuto qui ne dall'Eterno sera ni che jour non sarà né giorno ni nuit. né notte, Mais dans ce jour, ma in quel giorno nous comprenons qu'il y a également des noi semences. capiamo ugualmente che ci sono delle semenze Et la semence a besoin de la lumière e solaire la semenza ha bisogno della luce solare pour parvenir à la vie. per arrivare alla vita. Voilà pourquoi Dieu devait envoyer la lumière. Ecco perché Dio doveva mandare la luce. Un jour donc, on ne pourra dire Un giorno in cui non si potrà dire si c'est le jour ou la nuit. se è il giorno o la notte. Le fruit ne peut mûrir, Il frutto non può nutrire, maturare sans le soleil pour le faire mûrir. senza il sole per farlo maturare. Peu importe Non importa combien vous prêchez, quanto voi predichiate, tout ce que vous faites, tutto quello che fate il ne pourra mûrir, non potrà maturare, il ne pourra être manifesté, non potrà essere il ne manifestato, pourra être confirmé non potrà essere que confermato par celui qui a dit
oltre che colui che ha detto je suis la lumière du monde. io sono la luce del mondo, La parole. la parola. Donc, pour que vous ayez la vie, Dunque in modo che voi abbiate la vous vita, devez recevoir cette lumière dovete solaire ricevere questa luce solare de votre temps. del vostro tempo. Voilà pourquoi nous parlons aujourd'hui Ecco perché parliamo oggi que celui qui ne croit pas à ce message du temps de la fin, che quelli che non crede a questo messaggio del tempo della fine, c'est-à-dire la lumière du soir la luce in altri modi la luce del sole, qui brille pour donner la vie à la semence, sera che brilla per dare la luce alla celui-là est semence, mort, colui è morto, quoi qu'il est vivant. o anche se è vivo. Toute église, Ogni chiesa, tout croyant ogni credente qui rejette le message de son temps, che rigetta il messaggio del suo tempo, parce que c'est la lumière que Dieu a donnée perché la luce che Dio ha dato pour vivifier la semence, per parole. vivificare la semenza parola, Et quand vous rejetez quando voi rigettate cette partie de la parole que Dieu vous a donnée, questa parte della parola che Dio vi ha dato, la révélation que Dieu a donnée dans ton âge, la rivelazione che Dio vi ha dato nella sua epoca, quand tu rejettes cela, quando rigetti questo il n'y a point de vie en toi. non c'è nessuna vita in te. Vous allez dire que c'est du mensonge ce que nous disons, Voi direte che sono bugie quelle che diciamo, quello c'est che de diciamo. la pure vérité. È la pura verità. Donc, Dieu a envoyé Allora Dio ha mandato cette lumière du soir questa luce di sera pour donner vie, per dare vita, pour vivifier la semence. per vivificare la Il ne semenza. pourra être confirmé que par celui qui a dit, Non potrà essere che è confermata tra colui che l'ha detto, je suis la lumière du monde, io sono la luce del mondo, la parole. la parola. Donc, Dunque il doit venir une puissance, deve venire una potenza, le Saint-Esprit lui-même, lo Spirito Santo stesso, pour faire mûrir, per far maturare ou pour o confirmer, per confermare ou pour o per démontrer, dimostrare ou pour o per manifester ce manifestare qu'il a prédit comme devant arriver quello che ha predetto che dovrebbe arrivare en ce jour-ci. in quel giorno. C'est la lumière du È soir la luce della qui sera produit cela. che produce questo. Alléluia. C'est la lumière du soir. La luce di sera, La lumière qui peut confirmer. la luce che può confermare, La lumière qui peut démontrer. la luce che può La dimostrare, lumière qui peut vivifier la luce che può ce que vivificare Dieu a prédit secondo quello che Dio qu'il ha predetto, fera dans cet che âge. farà in quel tempo. Et quand vous rejetez E cela, quando rigettate vous allez questo, marcher dans les ténèbres. poi camminerete nelle tenebre. Voilà pourquoi Dieu a toujours envoyé une étoile. Ecco perché Dio ha sempre mandato Je vous una ai dit, stella. quand Jean le révélateur Quando Giovanni il rivelatore a vu Jésus ha visto Gesù assis dans son trône, seduto nel suo trono, il avait dans sa main aveva nella sua mano 7 étoiles, 5 stelle, qui sont les 7 yeux, che sono i 7 occhi, qui sont les 7 esprits che sono i 7 que spiriti Dieu a envoyés pour toute la che terre. Dio ha mandato per tutta la Et terra. chaque âge a reçu E ogni epoca ha ricevuto une étoile, una stella, un ange un angelo venant de Dieu. venente da Dio. Maintenant, Adesso le message du septième il ange, messaggio del settimo angelo c'est de dévoiler è di svelare le mystère des sceaux. i misteri del suggello. Je vous dis, quand on parle des sceaux, Quando si parlano dei c'est suggelli, les choses non écrites au dos du livre. sono le cose scritte Au dos du livre, non écrites. non scritte fuori dal libro. Il dit, c'est de dévoiler le mystère des sceaux E di svelare i misteri del suggello, en appelant les ouvriers de la 11e heure, chiamando gli operai della 11ª ora, ceux des nations, quelli delle nazioni, à recevoir le même a salaire ricevere lo stesso que salario les ouvriers de la première heure avaient reçu. che gli operai La operatori prima ora. della prima ora hanno ricevuto. Amen. Ici, qu'est-ce que Jésus dit? Cosa dice Gesù qui? Il dit, c'est comme un monsieur qui avait son champ Dice come un signore che aveva il suo campo et il a pris des ouvriers pour aller travailler dans le champ. e ha preso degli operai per lavorare sul Et suo campo. il était convenu avec eux sur un salaire. Si erano accordati Merci, sul d'accord. salario. Donc, voilà que certains ont commencé dans la matinée Ecco che alcuni hanno iniziato nella mattinata et certains à 10 heures e alcuni alle 10 et certains sont arrivés à 11 heures. e alcuni alle 11. Mais le maître Ma il maestro devait leur payer le même salaire. doveva pagare lo stesso salario. Nous avions vu que Abbiamo visto che les gens du passé, le persone del passato, ceux de l'époque de Paul, quelle dell'epoca di Paolo, ont travaillé énormément. hanno lavorato duramente. Et quand on arrivait au temps d'Irénée, Quando si è arrivato al tempo di de René, matin
Martino, et de Colomba. Di Colomba. Oh, nos frères ont souffert i nostri fratelli hanno à sofferto cause de l'évangile. a causa dell'Evangelo. Certains ont versé leur sang. Alcuni hanno versato il sangue. Nous avons vu une sœur française Ho visto una sorella francese qu'on appelle Jeanne d'Arc. che si chiama Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc, Jeanne d'Arc c'était une sœur spirituelle. era una sorella spirituale, Elle avait les visions et tout. aveva le visioni e tutto. Mais comme les gens de son âge, ils sont aveuglés. E come le persone della sua epoca erano Ils n'ont pas accecate, reçu le message de leur temps. non hanno ricevuto il messaggio del loro Ils tempo, ont arrêté cette sœur hanno fermato questa et l'ont sorella, brûlée l'hanno en bruciata disant qu'elle est sorcière. dicendo che era una stregona. Des années plus tard, Anni dopo ils se sont rendus compte si sono resi conto que la sœur Jeanne d'Arc était une sainte. che la sorella Jeanne d'Arc era una Que santa, ce qu'elle faisait, c'était scripturaire. che quello che faceva era scritturale, Et ils sont allés déterrer ses ossements. e sono andati a riprendere le ossa Alléluia. Et on devait maintenant brûler les prêtres et autres qui l'ont brûlé. e dovevano bruciare i preti e gli altri che l'avevano bruciata. Vous voyez, Lo vedete? les gens ont souffert Le persone hanno à sofferto cause de cet évangile que vous avez aujourd'hui. a causa di questo Vangelo che Certains abbiamo. ont été brûlés, Alcuni sono stati certains ont bruciati, été sciés alcuni sono stati segati, et toutes ces choses-là. tutte queste cose. Et voilà, nous sommes arrivés E siamo arrivati à la 11e heure. alla 11ª ora, Les ouvriers de la 11e gli heure, operai della c'est 11ª nous ora, aujourd'hui. siamo noi di oggi. On n'a pas tant travaillé, Non abbiamo on lavorato n'a pas tanto, tant souffert, non abbiamo sofferto tanto, mais nous méritons le même salaire. ma meritiamo lo stesso salario. Alléluia. Des gens ont beaucoup travaillé pour Le l'évangile. persone hanno lavorato molto per À l'Evangelo. l'époque des disciples, All'epoca dei il n'y discepoli avait pas la voiture. non c'era la macchina, Les gens allaient aux chevaux le persone andavano a cavallo, ou bien dans la barque. prendere la barca, Il n'y avait même pas de bateau non c'erano neanche et navi, toutes ces choses-là. tutte queste Et cose. ils ont souffert E hanno sofferto, pour que l'évangile puisse nous in parvenir. modo che l'Evangelo possa arrivare. Ils ont travaillé. Hanno lavorato. Mais ce que je voudrais vous dire est que Quello che vorrei dirvi è che quand je parle des prophètes quando parlo dei profeti et de leur âge, e della loro epoca, c'est pour vous dire que è per dirvi che chaque prophète ogni profeta est responsable è responsabile de ses siens. dei suoi. Chaque prophète, Ogni profeta dans son âge, nella sua epoca est responsable è responsabile de ce qu'il a prêché di quello che ha predicato, et de ceux qui ont cru son di message. coloro che hanno creduto al loro messaggio. Cela c'est très important Questo è molto que importante, vous reteniez cela. che voi riteniate questo. Vous allez dire, est-ce que c'est la vérité? Voi direte è la verità questo? Écoutons ce que Paul même dit dans 2 Corinthiens, Ascoltiamo quello che dice Paolo in 2 Corinzi, chapitre 11. capitolo 11. Il n'est pas responsable de qui que ce soit. Non è responsabile di chiunque. Le prophète est responsable Il profeta è responsabile de ceux qui ont cru le message à son di âge. coloro che hanno creduto al messaggio nella 2 sua Corinthiens 11, verset 2. 2 Corinzi 11 versetto 2. Nous allons vers la fin. Andiamo verso Je la n'ai pas fine. grande chose. Nous allons revenir encore sur cette fête de Noël le vendredi. Vedremo ancora questa festa il venerdì, di Natale il venerdì. Donc le verset 1 vers le verset 2. Oh, si vous pouviez supporter de ma part un peu de folie, mais oui, supportez-moi, car je suis jaloux de vous, d'une jalousie de Dieu, parce que je vous ai fiancé à un seul époux pour vous présenter à Christ comme une vierge pure. Voilà ce que Paul dit. Vorrei che sopportaste da parte mia un po' di follia, ma sì, già mi state già sopportando. Infatti sono geloso di voi della gelosia di Dio, perché vi ho fidanzati a un unico sposo per preservarvi come una casta vergine a Cristo. Amen. Voilà ce que Paul disait à ses fidèles. Ecco quello che Paolo diceva ai suoi Il figli. dit, ne me prenez pas comme je suis un fou, hein. Non prendetemi come se fossi pazzo, Mais c'est parce que je suis jaloux de vous, ma perché io sono geloso di voi, d'une jalousie de Dieu. di una gelosia di Ce Dio. n'est pas d'une jalousie humaine, Non è una gelosia umana, mais d'une jalousie de Dieu. ma una gelosia di Dio. Parce que je voudrais vous présenter à Christ Perché vorrei presentarvi a Cristo comme une vierge pure. come una vergine pura. Voilà pourquoi je suis jaloux de vous. Ecco perché sono geloso di voi. Parce qu'il est responsable de ces âmes-là Che è responsabile di queste anime qui ont cru le message de leur temps. che hanno creduto al messaggio del loro Et c'est tempo. ainsi que Ed è così che
le messager du temps de la fin, il messaggero del tempo della il fine, est aussi è responsable anch'essi responsabile de toute la parole qu'il a di prêchée tutta la parola che ha predicato et e des gens qui ont cru également à ce delle message. persone che hanno creduto ugualmente a questo messaggio. Voilà pourquoi il dit dans un message, Ecco perché diceva in un il dit si messaggio, ceux de Paul dice se quelli di Paolo entreront, entreranno, alors les miens également entreront. allora anche i miei entreranno. Parce que moi j'ai prêché comme Paul en a prêché. Perché io ho predicato come anche Paolo ha Et vous allez predicato. comprendre que E poi capirete che quand ce jour-là va arriver, quando questo giorno arriverà, au jour du jugement, al giorno del oh, giudizio, la Bible dit, la nous allons Bibbia lire ça, dice, noi leggeremo 1 questo. Corinthiens 15. Primo Corinzi Je ne 15, voudrais rien dire de moi-même. non vorrei dire nulla da me. 1 Corinthiens 15, Primo Corinzi du 15, verset 22 dal versetto 22 à 23. a 23. Qu'est-ce que la parole dit? Cosa dice la parola? Et comme tous meurent en Adam, de même aussi tous revivront en Christ. Mais chacun en son rang. Comme Christ prémisse, puis ceux qui appartiennent à Christ lors de son avènement. Perché come tutti muoiono in Adamo, così anche in Cristo saranno tutti vivificati. Ma ciascuno al suo turno, Cristo, la primizia, poi quelli che sono di Cristo alla sua venuta. Est-ce que vous comprenez? Voi capite? Quand Christ paraîtra, Quando Cristo apparirà, nous qui appartenons à Christ, noi che apparteniamo a Cristo nous devons entrer avec lui, n'est-ce pas? dobbiamo entrare con Lui, non è Mais così? chacun sera dans son rang. Ma ognuno starà nella sua fila. Alléluia. Écoutez maintenant pour terminer, Ascoltate per concludere, quand Frère Branham a eu la vision, quando fratello Branham ebbe la visione, quand il est allé au-delà de cette vie, quando è andato al di là di questa vita, dans le paradis, nel paradiso, il pouvait voir ceux qui ont cru son da message. vedere a coloro che, che hanno Comment creduto al suo était messaggio, leur réaction? come era la loro reazione. Bon, je vais aller un peu. Andrò ancora un po'. Il dit, oh, quel accueil ils m'ont réservé. Ils me prenaient dans leurs bras. Mi prendevano tra le loro braccia, Ils m'appelaient leur cher frère. chiamavano il loro caro fratello Et ils ne cessaient de me dire combien ils étaient heureux de me voir. e non smettevano di dirmi quanto erano felici di vedermi. Comme je me demandais Come mi chiedevo qui étaient tous ces gens, chi erano tutte queste persone, quelqu'un à côté de moi me dit, qualcuno accanto a me mi disse: ce sont les tiens. sono i tuoi? Saisi d'étonnement, je demandais, Io così sbalordito chiesi: ces gens sont-ils tous de Branham? sono questi tutti di Branham, dei Branham? Il dit, non, ce sont tes convertis. Egli disse: no, essi sono i tuoi convertiti. Puis il me montra une dame et me dit, Poi egli indicò una signora e disse: tu vois cette jeune femme que tu admirais il y a un instant, elle avait 90 ans quand tu l'as gagnée au Seigneur. vedi quella giovane donna che stavi ammirando un momento fa? Ella aveva 90 anni quando tu la guadagnasti al Signore. Je dis, oh là là, Io dissi: oh, et dire que c'est de cela que j'avais peur. mamma, ho il pensare che questo è ciò di cui avevo paura. L'homme me dit, L'uomo mi disse: nous nous reposons ici en attendant la venue du Seigneur. noi siamo qui a riposarci mentre aspettiamo per la venuta del Signore. Je répondis, je veux le voir. Io replicai: io vorrei vederlo. Il dit, E si tu disse: ne peux pas le voir pour l'instant, tu non lo puoi ancora vedere, mais il vient bientôt et quand il viendra, c'est à toi qu'il viendra en premier. ma egli verrà presto e quando egli verrà prima da te. Et tu seras jugé en fonction de l'évangile que tu as prêché et nous serons tes sujets. E tu sarai giudicato secondo il Vangelo che hai predicato e noi saremo i tuoi soggetti. Est-ce que vous comprenez? Voi capite? Il dit, quand le Seigneur viendra, Cioè, quando l'Eterno verrà, il viendra premièrement vers toi, Branham. verrà prima di tutto verso di te, Et tu seras jugé tu serai d'après giudicato ton message que tu as prêché. secondo il messaggio che tu hai predicato. Et maintenant, nous serons tes sujets. E noi saremo i tuoi soggetti. Parce que la Bible dit là-bas, chacun dans son rang. Perché la Bibbia dice ognuno per il suo turno. Branham va répondre pour ceux qui ont pris son message. Branham risponderà per coloro che avranno creduto al suo On messaggio. continue. Continuiamo. Je dis, tu veux dire que je suis responsable de tous ces gens? Il me répondit, de chacun d'eux, tu es né chef. E disse: intendi dire che sono responsabile di tutti questi? E gli disse: di ognuno tu fossi nato quale un conduttore. Et est-ce que vous voyez? Il me répondit, de chacun d'eux, tu es né chef. Je lui demandais,
est-ce que chacun serait responsable? Saint Paul aussi, E gli disse: di ognuno tu fossi nato quale un conduttore. Io gli chiesi: sarà ognuno responsabile? Che ne sarà di San Paolo? il me répondit, il sera responsable pour son époque à lui. E io mi rispose: egli sarà responsabile per il suo giorno. Eh bien, dis-je, j'ai prêché le même évangile que Paul. Et la foule s'écria, nous nous reposons là-dessus. Bene, dissi io ho predicato lo stesso Vangelo che predicò Paolo. E la moltitudine esclamò: noi ci stiamo riposando su questo. Est-ce que vous voyez? Voi vedete? Mais c'est clair. È chiaro? Il dit, Paul va répondre pour ceux de son âge. Paolo risponderà per i suoi di questa epoca. Premièrement, le Seigneur va le juger Prima di tutto il Signore lo giudicherà d'après son message qu'il a prêché. dal messaggio che ha predicato Et il va répondre également e risponderà ugualmente pour ceux-là qui ont cru son message. per coloro che hanno creduto al suo messaggio. Et c'est ainsi que Branham également va répondre au jour du jugement Ed è così anche che Branham risponderà de ce message qu'il a prêché. di questo messaggio che ha predicato nel giorno di Et nous serons derrière lui comme ses sujets. e noi saremo dietro di lui come suo soggetto. Voilà pourquoi ceux qui l'ont dévancé, Ecco perché coloro che l'hanno preceduto, les frères et sœurs qui ont cru ce message que nous prêchons aujourd'hui fratelli e sorelle che hanno creduto al messaggio che et qui sont predichiamo morts, e che sono morti, qu'est-ce qu'ils ont répondu? cosa hanno Nous risposto? nous reposons là-dessus. Noi ci riposiamo là Nous nous sopra. reposons sur ce message que Branham a prêché. Noi ci riposiamo su questo messaggio che Branham ha Bon, predicato. la question est celle-ci. La domanda è questa: Toi qui es dans cet âge tu che sei in questa epoca de l'Odyssée, dell'Odicea, où Dieu a envoyé son ministre, dove Dio ha mandato il suo ministro, son prophète, il suo profeta, pour amener la lumière du soir, per portare la luce di sera, et que tu as rejeté cette lumière che tu hai rigettato questa luce, en demeurant sur ce que Paul a prêché dans son âge. dimorando su quello che Paolo ha predicato Ou sulla sua bien tu te anima, dis, non, moi je suis protestant, e tu ti dici: no, io sono protestante, moi j'ai cru à Martin Luther. io ho creduto in Martin Mais tu Lutero. n'es pas né dans l'âge de Martin Luther. Tu non sei nato nell'epoca di Martin Lutero. Ceux qui sont nés dans l'âge de Martin Luther Quelli che sono nati nell'epoca di Martin et qui Lutero ont cru le message de Martin e che hanno Luther, creduto al messaggio di Martin Martin Lutero, Luther va répondre pour ces gens-là. Martin Lutero risponderà per quelle Mais persone. Martin Luther ne peut pas répondre pour ceux-là qui sont dans cet âge de l'Odyssée. Ma Martin Lutero non potrà rispondere per coloro che sono nell'epoca Parce que eux, ils sont dans l'âge de l'Odyssée. perché loro sono nell'epoca Et à l'âge de l'Odyssée, Dieu a envoyé un autre ange. nell'epoca dell'Odicea. Dio ha mandato un altro angelo. C'est comme Noé ne peut pas répondre pour les gens de notre âge. Come se Noè non può, cioè come Noè che non può rispondere per le persone della nostra epoca, Parce que Dieu lui a donné un message particulier pour ceux de son perché âge. Dio gli ha dato un messaggio particolare per coloro della sua epoca. Alors, mon frère, ma soeur, Allora, fratelli e sorelle, toi qui m'écoutes, tu che mi ascolti, si tu crois réellement se tu credi realmente à ce message du temps de la fin, cioè, a quel messaggio che è il tempo della fine, ce message lequel il messaggio per cui ceux qui nous ont précédés quelli che ci hanno preceduto se reposaient là-dessus, posavano là sopra, alors qu'est-ce que toi tu fais avec ce message d'aujourd'hui? allora tu cosa ci fai con questo messaggio dell'ora oggi? Tu es en train de vivre ce message? Tu stai vivendo questo messaggio? Tu suis à la lettre ce que le prophète du temps de la fin nous a déclaré? Tu segui la lettera quello che il profeta dell'ora ci ha dichiarato? Ou bien tu suis ce que font ceux qui croient au message du passé? O credi a coloro che credono al messaggio del passato? Parce que quand nous prenons les frères catholiques, Perché quando prendiamo i fratelli ou cattolici les frères de témoins de Jéhovah, o i fratelli della o testimone les pentecôtistes et autres, pentecostisi, testimoni di Geova, eux, ils croient loro credono à un message a un messaggio qui a été prêché dans un âge passé. che sono stati predicati in un'epoca passata. Je précise bien cela. Preciso bene questo. Martin Luther a prêché son message Martin Lutero ha predicato questo dans messaggio le 5e âge. nella quinta epoca. Donc si aujourd'hui, Se oggi quelqu'un qui est né dans l'âge de l'Odyssée qualcuno che è nato nell'epoca dell'Odicea et qui prétend croire à ce message de Martin Luther, che pretende credere a questo messaggio del Martin Lutero, je te dis que tu marches dans un ténèbre io obscur ti dico che cammini in una tenebra oscura et tu ne peux pas avoir la vie. e tu non puoi avere la vita. Réfléchissons à cela. Riflettiamoci su questo. Aujourd'hui, Oggi on nous parle d'une certaine fête qui se prépare. ci parlano di una certa festa che si prepara, Comme quoi c'était la naissance de come se Jésus-Christ. fosse la nascita di Gesù Cristo. Et vous voyez comment les gens se préparent. E vedete come le persone si preparano. Mais toi qui crois à ce message du temps de la fin, Ma tu che credi a questo messaggio del tempo della fine, qu'est-ce que tu connais
à l'égard de cette fête? Cos'è che conosce nei riguardi di questa festa? Est-ce que Jésus est né réellement dans ce temps où il prétend être le jour de la naissance de Jésus? Gesù è realmente nato in questo tempo che pretende essere la nascita di Gesù? Ou quand est-ce que Jésus est né? O quando è che Gesù è nato? Pose-toi la question. Fatti la domanda. Que Dieu te bénisse, mon frère, ma soeur. Fratelli e sorelle, Que le Seigneur éclaire notre esprit che il Signore chiarisca il nostro spirito, pour que nous puissions savoir in modo che possiamo sapere le temps dans lequel nous vivons il tempo in cui viviamo et le message qu'il nous faut. e il messaggio che ci vuole. Baissons la tête dans nos prières. Inchiniamo i capi e pregheremo. Seigneur Jésus-Christ, Signore Gesù Cristo, le Dieu de paix et d'amour, Dio di pace e Dio di amore, ce Dieu qui a toujours compassion pour son peuple questo Dio che ha sempre compassione per il suo popolo et lui de patience pour nous, e che ha avuto di pazienza nei nostri confronti, ne voulant pas qu'aucun de nous périsse. volendo che nessuno di noi perisca. Voilà pourquoi il nous appelle Ecco perché ci chiama à reconnaître le jour dans lequel nous vivons a riconoscere il giorno in cui viviamo et son message, e il suo messaggio, afin que nous puissions marcher affinché possiamo camminare dans la lumière nella luce que Dieu nous a donnée. che Dio ci ha dato. Seigneur, Signore, la voix est sortie, la voce è uscita, la parole a été prêchée, la parola è stata predicata, la semence a été semée. la semenza è stata seminata. Toi seul, tu puisses l'arroser Tu soltanto puoi annaffiarla et faire en sorte que cette semence e fare in modo che questa semenza puisse produire la vie possa produrre vita dans quelqu'un, in qualcuno, dans la terre fertile, nella terra fertile, le cœur disposé à te recevoir. nei cuori disposti a Seigneur, ricevere. révèle-toi à ce cœur. Rivelati Révèle-toi à cette personne. rivelati a questa persona. Donne à cette personne la juste compréhension Dai a questa persona la giusta comprensione de ce que tu es en train de faire aujourd'hui. di quello che tu stai facendo oggi. Père éternel, Padre eterno, je remets toute la famille vi rimetto tutta la chrétienne famiglia cristiana ici sur la terre, qui sulla terra, en Europe, in Europa, en Afrique, in Africa, en Amérique, in America, en Asie, in Asia, comme en Australie. come in Australia. Tous ceux qui croiront Tutti coloro che crederanno, ou qui ont déjà cru à ce che hanno message già creduto a questo messaggio, et qu'ils vivent ce message, Seigneur, che vivono questo messaggio, comme tu l'as dit à ton prophète. tu l'hai detto al tuo profeta, Seigneur, Signore, puisses-tu, ô Dieu de gloire, possa tu, o Dio di gloria, les fortifier encore de plus, fortificarli ancora di più, à croire a et credere à ne point douter, e a non dubitare, à ne point suivre e a non les esprits séducteurs de ce temps, seguire gli spiriti seduttori di questa epoca, mais d'être bien positionnés ma di essere ben posizionati dans la foi nella fede et de continuer à croire e di continuare a credere jusqu'à ce que ce jour, fin quando questo giorno, ce grand jour qui viendra devant nous, questo grande giorno che verrà davanti a nous noi, puissions entrer dans la gloire possiamo entrare nella gloria avec notre époux. con il nostro sposo. Seigneur, Signore, je remets également io rimetto ugualmente la sœur Sandra, la sorella Sandra, l'ancien Corneille et sa famille, l'anziano Cornelio e la sua famiglia, le frère Théo et sa famille, il fratello Teo e la sua famiglia, le frère Denis et sa famille, il fratello Deni e la sua famiglia, la sœur Françoise et sa la famille, sorella Françoise e la sua famiglia, le frère Christophe, il fratello Christophe, le frère Jean et sa famille, il fratello Gian e la sua famiglia, le frère Richard et sa famille, il fratello Alice e la sua famiglia, le frère Guillaume, il fratello la Guillaume, sœur Mina et sa famille. la sorella Mina e la sua Je famiglia. remets également Rimetto ugualmente le pasteur Ray et son église, il pastore Re e la sua chiesa, le il pasteur Samuel et son église, pastore Samuele e la sua chiesa, les églises un peu partout ici en Italie, le chiese un po' dappertutto qui in Italia, le frère Michel, il fratello Michel, le pasteur Barbos, il pastore Barbos, le pasteur Guayardo il pastore Guagliardo et tous les autres, e tutti gli altri, le frère Lucia Francesco, il fratello Lucia Francesco tous les ministres du message en Italie, e tutti i ministri in Italia, le pasteur Gued, il pastore Gerd, le pasteur Lepicard, il pastore Lepican, le pasteur Bienvenue en il Angleterre, pastore Bienvenue in tous les Inghilterra, ministres qui tiennent bon dans ce message tutti i ministri che tengono buono questo et qui messaggio le prêchent tel que tu l'as voulu. e che predicano tale come tu hai voluto. Seigneur, conduis-nous tous Signore, conduci dans l'unité de la foi, nell'unità, nella fede, dans le même esprit, nello stesso spirito, que nous puissions abandonner tous les différends entre nous che noi possiamo abbandonare tutte le differenze tra di et que noi, nous ayons nos regards tournés vers le but unique, che abbiamo i sguardi girati verso lo scopo comune, l'enlèvement. il rapimento. Que ferions-nous Che faremo pour noi que ce jour-là, in modo che
quel giorno, lorsque cette voix retentira, quando questa voce oh, sarà voici l'époux aller à sa rencontre, ecco lo sposo che andrà al suo incontro, que nous ne manquions pas de l'huile. che non mancheremo dell'olio. Seigneur, Signore, laisse que nous puissions nous entraider, lascia che possiamo aiutarci a vicenda, aiutarci a vicenda, que nous puissions, Seigneur Jésus-Christ, possiamo, Signore Gesù, nous fortifier dans la foi, fortificarci nella fede, nous édifier dans la foi, edificarci nella fede, que nous puissions nous enseigner les uns les autres, possiamo insegnarci gli uni agli altri, afin que, Seigneur Jésus, affinché, Signore Gesù, nous soyons bien prêts, noi saremo pronti, bien préparés preparati pour ce grand combat. per questo grande Car nous combattimento, comprenons perché noi capiamo qu'une pression va arriver sur che la l'épouse. pressione arriverà sulla sposa. Et quand ce temps va arriver, Quando questo tempo si arriverà, nous sommes encore divisés aujourd'hui, siamo ancora divisi oggi, que ferons-nous ce jour-là? che faremo noi quel S'il y a giorno? une pression sur nous ici à Milan, C'è una pressione su noi et que qui- pendant ce temps à Verona, il n'y a pas la pression, e che prima a Verona non c'era la pressione, en ayant des frères et sœurs là-bas, avendoci fratelli e où sorelle je pouvais aller me réfugier, dove potevo mais rifugiarmi, à cause de l'indifférence, a causa Je ne le pourrai dell'indifferenza pas. non potrò. Seigneur Jésus, Signore Gesù, c'est terrible. è terribile, Aie pitié de nous. abbi pietà di noi, Enlève cette amertume dans nos cœurs. togli questa virtù nel nostro cuore, Enlève ces incompréhensions dans nos cœurs. togli queste incomprensioni nei cuori, Et que ce qui puisse rester dans nos cœurs, che quello che può rimanere nei nostri c'est cuori Christ la parole. è Cristo la parola. Seigneur, vivifie nos âmes, Vivifica le nostre vivifie notre esprit. vivifica il nostro spirito. Laisse que nous soyons remplis de toi, Seigneur, Lascia che saremo riempiti di te, pour Signore, manifester ta parole, per manifestare la tua parola, pour manifester la vie de Christ per manifestare la vita di dans Cristo ce temps dans lequel nous vivons. in questo tempo in cui viviamo. Seigneur, aide-moi également, Signore, aiutami ugualmente, positionne-moi également, posizionami ugualmente, sanctifie-moi par ta parole santificami in et remplis-moi de ton Saint-Esprit, e riempimi del tuo afin Spirito que je Santo, sois débordé, affinché sia immerso, pour que je n'agisse plus de moi-même, affinché non agisca mais più que ce in ne soit me, le Saint-Esprit qui agit à travers moi. che sia lo Spirito Santo a agire Oh, in te. bénis ma femme, ma chérie, Benedici mia moglie, la mia cara, fortifie-la, Seigneur Jésus-Christ, dans la foi, fortificala nella fede, remplis-la de ton Saint-Esprit, riempila del tuo Spirito Santo, ainsi que mes bien-aimés, mes enfants. che così mi amati, Seigneur, remplis de ton Saint-Esprit. riempi il tuo Spirito Nous Santo. voulons que notre maison ici soit une maison d'adoration. Vogliamo che la nostra casa sia una casa di Quand adorazione. bien même que les églises sont fermées, Seigneur, Se le chiese sono chiuse, Signore, mais nous, ma noi t'adorerons toujours. noi ti adoreremo. Nous sempre. voulons qu'il y ait un réveil qui commence de cette maison, Un risveglio che cominci da questa où casa. chacun de nous peut être, oh Seigneur, zélé pour toi. Ognuno di noi può essere zelato per Nous te. puissions porter chacun nos feux, Possiamo portare ognuno il fuoco. afin que quand nous nous réunissons comme d'habitude, Seigneur, Quando ci raggrupperemo come di quand nous solito, commençons à évoquer les mots de prière, cominceremo ad evocare le que parole cela di puisse preghiera, trembler le monde. poi questo possa tremare il Seigneur, mondo. cette opportunité, tu l'as donnée. Questa opportunità tu ce l'hai dato. Voilà pourquoi, Seigneur Jésus, Ecco perché, Signore nous Gesù, continuons de témoigner noi continuiamo a de ton amour envers nous. del tuo amore verso di et nous ne noi finirons jamais e noi non finiremo mai d'en parler jusqu'à ce que tu di viennes. parlarne fin quando tu Seigneur, bénis mes frères et sœurs. benedici miei fratelli e Et si tu sorelle. tardes à venir, Se tu tardi a venire, donne-nous encore l'occasion de nous retrouver dacci ancora l'occasione di raggrupparci, pour di de trovarci, nouveau communier di nuovo ensemble comuniare insieme autour de ta parole. intorno alla tua Tout parola. ceci, nous le demandons Tutto questo te lo chiediamo au nom de Jésus-Christ. nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Dieu vous bénisse. Dio vi benedica. Frère, Dieu vous bénisse. Fratelli, Dio vi benedica.